Hello everyone. Tini ang second and fourth semester Kokborok students ni bagwi three premium plans tobwi phaiha. Puila o tongo chini live classroom subscription. Oro manai live classes, mock test, previous year's question analysis, question and answer sessions, tei chini class notes ni limited access. Second o tongo semester study notes. Oro hwnkhe nwng semester ni note manai chini Google Drive link twi khe. Hwnkhe third o tongo chini the complete semester pack. Omo hwnkhe chini best seller plan. Oro live classes tei notes ni loge kaisa premium access bo manai. Chini live class ni recorded videos ni Google Drive access. Oro drive o chwng time to time update bo rwi tongnai so that nwng kaisa phano important topic miss wngya na tei. Classes April ni first week ni simi chengnai. So tini no register khai tongdi, tani hwnmale chini seats limited tongnai. Register khaimani process belai easy. Step 1, o video ni description eba bio o nwng Google link manai, aro click khaidi. Step 2 hwnkhe nini plan choose khaidi. Step 3, tola o naidi QR code manai, bono nawi payment complete khaidi. And step 4, nini payment complete wngmani pore screenshot nawi submit khairodi. Hinkhe bijap kwrwini wngmari bai nini swrwngmari no ta batharodi, chini Kokborok Guide o phaiwi swrwng phaidi. Jotono hambai.